Lai masuak sarugo ambo ko nanti, ya Rasulullah?" Kecek Nabi, "Ndak ado urang gaek masuak sarugo doh, Mak." Nabi bercanda itu. Iya kan? Manangih amak ko, bangun nangih amak. "Ya, urang gaek ndak ado masuak sarugo kecek engkau, ya Rasulullah." Kato Nabi, "Mak, mukasuik ambo, penduduk sorga tu ndak ado nan gaek. Samo mudo se. Amak nanti wajah amak 19 tahun, kulik amak putiah, tinggi 50 meter, samo jo Siti Hawa." Iya kan? Jadi awak samo tinggi nanti. Ibu-ibu, wajah ibu 19, nan lah bantuak taruang bauak kini ko, ah. Nan lah gaek ko, ah. Ah, mudo baliak di sarugo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi, bismillah. Walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man dzalladzi yuqridullaha qardan hasanan, qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah. Wallahu yaqbidu wa yabsut wa ilaihi turja'un. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innas sakhiya qaribun minallah wa qaribun minan nas wa qaribun minal jannah wa ba'idun minan nar. Wa innal bakhila ba'idun minallah wa ba'idun minan nas wa ba'idun minal jannah wa qaribun minan nar." Rawahul Bukhari wal Muslim. Yang kita muliakan Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Musala Al Ihsan Nagari Batu Bajanjang, Jorong Simpang Ampek. Simpang Ampek, Batu Bajanjang, banyak urang mananti tamu, mangko talambek kami datang, jalan sampik bakeh lalu. Namonyo se Lurah Batu Kuali. Atu nan dilalui. Alhamdulillah, lai disampaikan juo dek Allah di Musala Al Ihsan. Kemudian yang dihormati Bapak Wali Nagari, Bapak Wali Jorong, pemuka-pemuka masyarakat, niniak mamak, urek tunggang, pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak, daun nan rimbun jo pusako, putiak labek, buah nan masak, makanan anak kamanakan, nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Mudah-mudahan niniak mamak kami sehat walafiat. Kalian ndak ado niniak mamak nan panjuai tanah siko tu? Barati sehat. Ya kan? Kemudian yang dimuliakan alim ulama, cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, nan duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua. Tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Mudah-mudahan alim ulama kito juo sehat walafiat. Kita berharap anak-anak muda kita yang mengurus acara Tabligh Akbar ini, Yang cita-citanya kita dengar tadi tidak berhenti sampai di sini. Mudah-mudahan anak cucu saya ini menjadi pengganti-pengganti kami, ulama-ulama yang menegakkan kalimah tauhid, tentu dimulai di kampuang halaman sendiri. Mudah-mudahan anak mudo awak ko batambah ilmunyo, sehat fisiknyo, sehat mentalnyo. Amin. Ya Rabb. Kemudian nan kami muliakan ibu-ibu bundo kanduang. Bundo kanduang limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo. Ka unduang-unduang dek kami ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok lapa tampek mintak nasi, kok auih tampek mintak aia. Aia janiah tapian suci, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek pandai ibu-ibu batinggang, ya kan? Tadi bisa ambo caliak mambuek mangkuak dari ubi, warnanyo bungo taruang. Ambo baranti makan itu tadi, lah nyo ambuih se talingo ambo dek Pak Abbas. Ya kan? Alah, mau ya, cek. Ha, ya kan? Ha, tu. Mudah-mudahan ibu nan mambuek kue ko masuak sarugo kasado. Amin. Dan terlaksananya acara ini, peran ibu-ibu yang paling besar. Ya kan? Karano kami kok ka dapua tu disuruah, onde, antah kok urang lapau nasi yo. Kalau ambo yo ndak pandai bana. Pi kok bacaramah, suruahlah. Asal lai ado jo suaro agak 2 jam ndak bana. Nan bedo suaro abih, bacaramah lai. Ya kan? Kemudian kito muliakan juo dan kito mintak ka Allah anak-anak mudo awak. Parik paga di dalam kampuang, pamaga koto jo nagari, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, panjawek kato tangah medan. Walaupun tingginyo tabao di rueh, gadangnyo tabao di dagiang, mudah-mudahan anak-anak muda kita ini menjadi manusia yang berhasil guna, berdaya guna untuk agama, bangsa, dan negara kita. Mudah-mudahan kesarjanaannya bisa membawa manfaat di kampung halamannya. Amin. Ya. Tu anak-anak mudo kami nan padusi leh. Kalau di Minang disabuik anak gadih. Khusus bagi kalian, anak cucu ambo nan padusi, nan gadih-gadih. Kutiko kalian ka lahia nak, tanyolah ka mandeh kalian. Ya kan? Kami mandoa kasadonyo. Doa bukan sembarang doa, nak. Doa dianta aia mato lalu mambubuang masuak ambun. Tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Kutiko ananda lahia kami tasungkua sujuik syukur. Maso ketek diaja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, kini manjadi anak gadih. Siang disuruahnyo sikola, malam diajanyo mangaji, anak gadih masak pangaja bak baniah satangkai padi. Guno samkandih diladangkan ka ganti baladang lado, guno nak gadih kami gadangkan ka pambantu amak kok tuo. Iyo tu, ibu-ibu? A nan iyo? Iyo, pambantu awak. Lah, cubo ibu-ibu ulang baliak nan den baco sajak mulai tadi. Kalau ado nan marakam kan? Ah, lai beko caliak di rumah baliak. Ya kan? Alhamdulillah, kita kesemuanya ini ditakdirkan bertemu oleh Allah secara dekat. Nah. Ambo dapek pasan tadi dari Pak Pengurus, musala awak ko kan dalam mambangun. Apa yang diminta musala kita ini dalam membangun? Pertama, setiap jamaah ini mintalah kepada Allah, "Ya Allah, Kok panen bawang kami bisuak, seladeri kami, lobak kami, ya Allah, jadikanlah harganya mahal. Karena musala kami terbengkalai, ya Allah. Kalau kami jua itu sadonyo, sebahagian akan kami sisihkan balanja akhirat untuk bersama-sama kami menyiapkan musala ini. Ya kan? Kalau ada niat baik seperti itu, niat saja, itu pahala sudah dikasih. Ya kan? Secara materinya akan diganti oleh Allah. Itu yang pertama. Jadi kita bercocok tanam itu, niatkan sebahagian hasilnya untuk jalan Allah. Itu akan dipermudah oleh Allah. Ya kan? Kenapa? Allah itu Maha Kuasa. Allah itu Maha Perkasa. Allah itu Maha Pemberi. Apa kata beliau kepada kita? "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah engkau kepadaku, akan saya jawab doamu itu. Jadi jangan malas meminta kepada Allah. Ya kan? Nah. Kalau rancak musala awak, batambah aman awak ndak baibadah? Iya. Cubo caliak dek ibu-ibu, musajik rancak nan dibuek urang kayo pribadi tu, ah. Onde. Iya kan? Sarupo di tapi lauik. Itu urang-urang manggaleh ameh, jalan ka Payakumbuah, jalan ka Baso, nyo buek musajik sorang. Tapi nyo mancari tanah di tapi jalan. Sia nan namuah mawakafkan tanah? Nyo bangun. Ka Solok ko ambo caliak sampai ka Taratak Baru, ka Talang Babungo, iya kan? Iliran Gumanti, ndak ado urang baladang timbakau nampak. Ndak ado dah kan? Ha, iya kan? Ah, sarancaknyo dek ladang tembakau ko ndak ado lai. Apak baranti se marokok lai. Iya kan? Ah, pitih pambali rokok tu bisa ditabuangan untuak musala. Iya ndak? Gudang Garam Surya bara kini sabungkuih? Ya, dak abih duo bungkuih sahari. Ah, kito tahan se lai. Sabab ambo, bapak-bapak lah mancari hadis jo ayat, iya kan? Urang parokok ko kok masuak sarugo nanti tagamang, Pak. Di sarugo ndak ado rokok. Iya kan? Pernah ditanyo dek jamaah ka Ustaz Samad, "Ustaz, lai ado rokok di sarugo?" Ustaz Samad ko kan santiang. Nyo baco surek Fussilat. "Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, walakum fiha ma taddaun." Apa yang engkau inginkan di surga itu disediakan. Apa yang engkau minta diberikan, gitu. Tapi apak tapaso manyalai rokok ko ka narako, cek. Bapak-bapak. Ai, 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 katonyo mah. Kalau manyalai rokok ka narako, tu tabaka kami. Ya kan? Artinya apa? Jawabannya ini diplomasi. Bahwa yang segala macam yang mengotori sesuatu, itu ndak ada di surga. Atau kan ado urang di salemo ke di sarugo tu, ya, nyo lepong se ka dindiang sarugo tu salemo ko. Urang batuak-batuak, urang di salemo, urang takantuik, ndak ado. Urang buang aia gadang, buang aia ketek, ndak ada. Itu kotoran semua. Lai ndak sakik paruik awak tu, Pak Ustaz, makanan lamak-lamak, tapi awak ndak buang? Inilah sorga, Bapak Ibu. Ya kan? Seluruh makanan yang tidak berguna bagi tubuh dijadikan keringat oleh Allah. Keluar melalui pori kita ini, baunya bau parfum kasturi. Ada ndak Bapak Ibu pakai parfum kasturi? Kalau ado, KW tu mah. Palsu, adanya di dalam sorga. Ah, begitu sorga itu. Salah satu orang nan ka masuak sarugo tu apa? Innas sakhiya. Orang yang pemurah. Ya kan? Apa kata Nabi dalam hadis tadi? Orang yang pemurah qaribum minallah. Dakek jo Allah. Kalau dakek awak jo Allah, mudah ndak urusan? Mudah akan dia. Awak dakek jo Allah tu dibantu dek Allah. Innallaha ma'as sabirin. Makanya ibu-ibu harus sabar. Bara nan ka dingin ari di Lembang Jaya, di Alahan Panjang ko. Jangan baranti salat bajamaah subuah jo isya ka musajik awak, tampek awak tingga. Ya kan? Itu sangat besar pahalanya, salat subuh dan salat isya. Jan baranti. Kenapa? Karena salat itu miftahul jannah. Orang salat pasti sabar. Ya kan? Kenapa? Karena dia berhadapan dengan Allah. Kalau gelisah urang dalam salat, Pak, itu ndak batua salatnyo. Ndak takana dinyo baso berhadapan dengan Allah. Berhadapan jo wali jorong, se ka mintak tando tangannyo, lai lanteh angan basarawa kotok se ka kantuanyo. Atau bakain saruang se ndak babaju. Pak Jorong, tando tangan ciek, ah, lai lanteh angan awak. Indak masuak, "Assalamualaikum, lai sehat se Pak Jorong?" Ah, kecek Pak Jorong, "Duduaklah." Alah duduak awak dilipek tangan. "A nan bisa ambo bantu, Bu?" Awak tarangan elok-elok tu kan. Apalagi menyembah Allah. Segala kebutuhan kita, Allah itu yang memberikan. Ndak ada orang yang bisa memberi kita. Kalau Allah itu, kaum muslimin, yang memberi, disalurkannya apa yang diberikannya itu kepada orang lain untuk kita. Jadi semuanya dari Allah. Ya kan? Ah, jadi orang yang pemurah, bara sajo apak ibu masuak dana awak ka musala ko, itu ibu akan dekat dengan Allah. Karena sudah dimulai dengan pemurah. Pemurah tu sifat sia nan ka kito tiru? Sifat Allah. Urang ndak sumbayang, urang ndak puaso, urang pazina, urang pagunjiang, lai ado nyo antian dek Allah makanannyo? Indak. Nyo balian dek Allah Fortuner we, padahal ndak sumbayang tu. Iya kan? Nyo balian Pajero. Rumahnyo rancak, tiok sabanta raun ka Singapura, ka Amerika, tapi ndak pernah menyembah Allah. Jadi Allah itu sangat pemurah. Ya kan? Kalau orang taat miskin, itu apa? Allah akan menaikkan derajatnya, bukan hartanya. Ma nan rancak, arato naiak jo derajat? Nah, derajat kasih sayang Allah kepada kita dinaikkannya. Kalau di ambo jaweknyo, samo ambo ndak nabi doh, aratonyo agiah lo awak dek Allah agak banyak, derajat awak baitu pulo. Bah baitu, kalau arato banyak, bisa lo awak banyak bainfak sarupo urang gali ameh tu. Musajiknyo buek surang. Sarupo si Arnes nan mambuek musajik di tapi lauik tu, ah. Bara dam lauik tu, Pak. Didam lauik tu dulu, baru tagak musajik. Ya kan? Jadi, kalau kita semakin kaya, semakin banyak kita berinfak. Ambo kalau kayo ko, Bu, ambo bawo pitih tadi, ambo sasudah se musala ko sari bisuak. Yo kok ka 2 minggu ko bara lah. Pokoknyo pitih pambali bahannyo tu, upah tu, tukang pitih ambo untuak itu ndak ado. Ambo ditakdirkan dek Allah jadi ustad, Bu. Ustad tu lai tahu ibu aratinyo? Kalau ustaz tu guru artinyo. Tapi kalau ustad itu untuang sayuik tapi dapek. Nah, tu ustad. Sayuik taruih sajo, tapi dapek. Ya kan? Asa amuah pai diundang urang mangaji ko, abih ko ado rasaki dapek. Ya. Ini. Ya kan? Jadi, Allah akan dekat kepada orang pemurah. Sudah tu lai, qaribun minan nas. Sia nan paliang pamurah kini ko, mainfak aratonyo ka musala ko, pak pangurus pasti mangecek. Dah, dimurahan salah rasaki uda tu dek Allah, yo dah, kito doaan nyo, yo. Inyo nan acok nan mangaluan pitih untuak musala ko. Batambah-tambah jo lah rasakinyo. Doa orang banyak itu dimakbulkan oleh Allah. Karena apa? Memang wajar dia mendapat doa itu. Karena dia memang pemurah. Ya kan? Ah, jadi urang pemurah pasti manusia dakek jo inyo. Ya kan? Awak lai kini ko fakir miskin, dapek bantuan dari urang kayo. Pasti kito doaan urang kayo tu, "Ya Allah, luar biasa pemurahnya hati orang ini, tambahlah rezekinya, ya Allah." Ya kan? Qaribum minal jannah. Orang pemurah itu dekat dengan surga. Ah, kito urut dari iduik, ya. Urang pemurah, ya kan, dalam harta benda ini, akan mudah kematiannya mendapatkan husnul khatimah. Karena apa? Hatinya sangat mulia. Hatinyo ndak tagantuang jo aratonyo tu. Aratonyo nyo latakan di tangan, bukan di hati. Jadi mudah dia melepaskan. Ya kan? Dan dia ingat, harta itu boleh dipakai sesuai kebutuhan. Berlebih dari itu harus dikembalikan ke jalan Allah. Nan baliak ke jalan Allah tu ndak rugi awak tu. Itu nan tabuangan yang kekal. Kini ditabuang se pitih, didepositokan, itu alun kekal lai. Ya kan? Ha. Jo bungo deposito tu awak lah makan riba. Abih ko dibawa pitih ko pulang, nyo inten urang. Pitih nyo rampok, awak nyo dabiah. Banyak kajadian tu kini. Iya kan? Nah. Jadi, urang pamurah akan dekat dengan surga. Alurnya bagaimana? Ketika dia meninggal, husnul khatimah. Ketika dia mati, kan awak ditanyo dek malaikat. Lah nyo utus dek Allah, si anu nan mati tadi, tanyo lah lai. Ya'tur rajulu fi qabrihi, idza utiya min qibali yadaihi. Setelah mayat terbujur di dalam kubur, kemudian dibangunkan oleh Allah kembali, bagaimana caranya Allah membangunkan oksigen ndak ada dalam kubur, bagi Allah bisa semuanya. Ndak ado nah oksigen dalam kubur tu, Allah bisa. Karena beliau Maha Kuasa. Sadang Nabi Adam ndak ado bisa nyo adoan. Ha. Lai tahu ibu sia bako Nabi Adam? Indaknyo ndak bapak, di ma ado bakonyo? Ah, dicetak dek Allah dari tanah. Tapi jan kito pikian, baa caro Allah mencetak dari tanah. Iya kan? Jadi, Siti Hawa jo Nabi Adam tu kamanangannyo dari awak, nyo ndak pernah mambarunguik-barunguik ka urang tuonyo. Jadi, ndak ado doso ka urang tuo dinyo. Iya kan? Ha. Kemudian, "Idza utiya min qibali yadaihi." Hadirlah malaikat itu melalui keduo tangan mananyo. Urang nan lah dalam kubua tadi, ditanyo dek malaikat melalui tangan. Apa kata tangan itu? "Dafa'ahu sadaqah." Padia salanyo lalok lai. Bab itu, caliak lai ko tangannyo ko, ambo tangannyo ko. Ado tandonyo sinan nyo basadakah. Kama? Ka musala Baitul Ihsan nan alun siap. Nah, iya kan? Ndak jadi nyo diazab doh. Baitu bana sadakah. Abih ko lah kiamaik ari. Ibu-ibu nan banyak basadakah ka musala Baitul Ihsan ko, lah, karano lah aman di kubua, aman lo di mahsyar. Kalau di Lembang Jaya ko awak, Bu, paneh ari pukua 12 tu, lai lantai jo angan ka ladang lo. Ndak, kalua dulu. Kalua dulu ari pukua 12 tu, ari kalua ge lai. Matoari sadang di tangah. Iya kan? Ah, di mahsyar nanti matoari sajangka dari kapalo. Datang lo sadakah tu baliak malinduangi. Orang yang berpanas di mahsyar itu sesuai dengan dosanya. Ada keringatnya nan sampai di mato kaki, ado nan sampai di tunjuak, ado nan di lutuik, ado sampai di paok, ado sampai di pinggang, ado ampia tabanam muncuang jo iduangnyo. Dari darah tu paluah, Ya kan? Orang yang banyak bersedekah, orang yang banyak membantu musala, anak yatim, fakir miskin, para duafa, ya kan? Ah, sadakahnyo tadi malinduangi kapalonyo di antaro kapalo jo mato, ah. Jadi paluahnyo paluah biaso sajo, ndak badarah. Nyo ndak tabanam di paluah tu. A bara rancaknyo awak basadakah tu. Jadi kalau ado ibu-ibu kini nan lah baumua 70 atau 65, ado galang ibu agak 10 ameh, agiahan sajolah ka pangurus. Untuak a dek ibu galang tu, batanyo den, untuak a? Ya kan? Kalau ndak ibu sadakahan, bisuak ibu mati, hanyo parabuikan anak bacakaknyo. Itu doso nan dapek dek awak. Iya kan? Jan sampai bapuluah tahun nah musala ko bantuak rumah tabaka. Ambo ndak picayo jo lah mancaliak ko musala tadi nah. Iya kan? Ka bawah iyo lah rancak, ka ateh alun lai. Bu, kan talinduang lo nyo di sadakahnyo di cahayo matoari. Ha. Lah sudah naiak timbangan, naiak timbangan tu inyo sabanta diprosesnyo, Pak. Karano pitihnyo banyak nyo agiahan untuak sedekah. Bukannyo simpan-simpan di bank. Sebab apa? Harta yang kamu dapat dari mana? Setelah itu, ke mana? Ke mana apa? Ke mana kamu belanjakan? Ya kan? Jadi, pitih nan lah takaruak, Pak, jan disonsong lo di dalam katidiang tu. Kalau nan 100 tagiahan, agiahan tu 100, jan diambiak lai 50 baliak. Bisuak pagi alun tantu awak iduik lai. Kalau lah 100 takaruak, latak se lai, jan dibitu-bituan juo. Iya. Ini. Ya. Lah, sudah batimbang doso jo pahalo lai. Meniti siratal mustaqim. Bapak ibu yang pemurah, datang lo sadakah tu baliak. Nyo bimbiang kito meniti sirat tu. Berapa kecepatannya? Sama dengan kuda berlari kencang. Jadi, jan ragu-ragu, Bu, Bapak, mangaluan pitih untuak jalan Allah ko. Ya kan? Ah, kalau lah tibo dakek sarugo tu, awak dibimbiang malalui sirat tu, tibo di pintu sarugo. Kiro-kiro a nyo kecek dek malaikat ka awak? وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها. Kalau masuak narako, futihat sajo. Kalau masuak sarugo, pakai wa, wa futihat. Dan dibukakan pintu sorga itu. Bu, oh Bu, kalau tabukak pintu sarugo tu, nampak ndak sabagian isinyo? Nampak, dek pintu lah tabukak. Pintu tabukak, bara se banyaknyo kito nan sarombongan tu ka masuak sarugo, lah dibukak dek malaikat pintunyo. Sadonyo kito nan sarombongan tu mangango mancaliak sarugo tu. 60 tahun kecek Nabi bitu sa. Tamanuang mancaliak sarugo rancak tu. Ndak tabayang, ndak ado di Lembang Jaya, ndak ado di Bukik Silih, ndak ado di Surian, ndak ado di Solok Selatan sinan tu, ndak ado di Padang Aro, ndak ado di Muaro Labuah. Indak ado Solok sabalah ka sinan, nah, namonyo Saniang Baka. Ndak ada. Kita lihat yang seindah itu. 60 tahun baitu sa. Tapi 60 tahun di akhirat, ndak samo jo siko lamonyo. Karena ألف سنة مما تعدون. 1000 tahun di dunia, satu hari di akhirat. Jadi, 60 tahun di akhirat tu, Pak, sekitar beberapa menit kita begitu saja. Terkesima, mato tu ndak mangarijok. Jadi, 60 tahun tu ukuran dunia. Hanyo tapuak bahu dek malaikat Ridwan. "Eh, bro, masuak lai," cek. Nah, ini. Hah? Ah, tibo di dalam tu, Ibu, kaum muslimin, ya kan? Pernah dulu Nabi bercanda, "Ya Rasulullah, saya sudah banyak beramal ini, sekarang saya sudah tua. Kaya rasanya Rasulullah, saya ndak ria ini, saya ikhlas beramal. Lai masuak sarugo ambo ko nanti, ya Rasulullah?" Kecek Nabi, "Ndak ado urang gaek masuak sarugo doh, Mak." Nabi bercanda itu. Iya kan? Manangih amak ko, bangun nangih amak. "Ya, urang gaek ndak ado masuak sarugo kecek engkau, ya Rasulullah." Kato Nabi, "Mak, mukasuik ambo, penduduk sorga tu ndak ado nan gaek. Samo mudo se. Amak nanti wajah amak 19 tahun, kulik amak putiah, tinggi 50 meter, samo jo Siti Hawa." Iya kan? Jadi awak samo tinggi nanti. Ibu-ibu, wajah ibu 19, nan lah bantuak taruang bauak kini ko, ah. Nan lah gaek ko, ah. Ah, mudo baliak di sarugo. Caliaklah muko ibu nan lah labiah 60 tu kan bantuak taruang bauak. Caliaklah. Ah, mudo baliak. Nan itam-itam kaliang, nan pendek-pendek ko, ah, nanti tinggi di sarugo. Saba sajolah. Tapi kalau masuak narako, anguih baliak. Itam. Ha? Anguih. Nah. Awak nan laki-laki, Bapak Ustaz, tinggi awak 60 meter, Pak. Wajah sekitar 25 tahun. Gigi palsunyo tuka dek Allah jo gigi asli baliak. Abuak ndak bauban, muko ndak bakarinyuik, awak gagah. Ado nan spesial ciek lai, Pak. Ha, tu. Bini nyo agiah dek Allah sambilan. Itu ndak ado nan urang Lembang Jaya. Namanya hurun ain. Atau 10 jo bini awak. Bini awak masuak sarugo lo, ah, 10. Indak bacakaknyo, Ustaz, ah, itu kalabiahan sarugo, Pak. Di sarugo tu cukuik. Kalau cukuik urang masiang-masiangnyo, lai ka adonyo bingik ka urang lain? Indak, nyo ilang dek Allah sifat bingik tu. Ado lo nan talampau salidik, nah, apak-apak ko. Ba mangko sambilan tu bana diagiah bini tu, Pak Ustaz? 10 jo bini awak. Awak ndak gaek-gaek tu, tanago kuaik, ah, sampai salah dapat deh. Iya kan? Ha. Kalau di dunia ko, Pak, lah sagaek ambo kini ko, eh, ndak ado. Nasi dingin salah bambuih. Jalai ka babini mudo. Iya kan? Nyo ka tangan di anak nasi dingin. Labiah-labiah kalau sudah mandaki. Iya kan? Ah, itulah kalau lah gaek. Ah, jadi, agar semua nikmat itu bisa dinikmati di sorga, maka penduduk sorga itu muda semua. Ndak ado asam urek, ndak ado rematik, ndak ado disalemo, ndak ado batuak-batuak, ndak ado gata-gata. Sehat wal, bara lamonyo, salamo-lamonyo. Jadi, itulah hadis tadi. Orang pemurah qaribum minal jannah, dekat dengan sorga. Nah, kaum muslimin, kalau ada kita yang tidak pemurah, Pak, kikir, manusia berang jo ka awak, Pak. Paiak ka rumah si anu tu lah yo, minta sumbangan untuak anak ya, aja lai. Ado nan tahu nah paja tu sampilik kariang ah. Jaguang cieknyo nyo makan tu. Kan? Ah, berang urang ka awak. Atu nan disabuik ba'idum. Sesudah itu, ba'idum minal jannah. Urang nan kikir jauah dari sarugo. Bangko jauah dari sarugo, kikir tu kayu nan tumbuah di narako. Kikir bahaso Arabnyo, ah. Ndak cikik tu, tu bahaso awak tu. Bakhil. Jadi, kikir tu bahasa Arabnya bakhil. Innal bakhila, Bakhil tu adolah pohon nan tumbuah di narako. Dek gadangnyo pohon bakhil tu, dahannyo sampai manjulai ka dunia. Iya kan? Sia yang kikir, artinya dia berpegang ke dahan kayu bakhil. Dengan arti kata lain, orang bakhil itu akan diseret ke dalam neraka oleh kayu itu. Bu, kito tambah. Ko ado curito ciek. Curito ko curito lah lamo. Ambo ulang kan ndak baa doh. Ado minantu Nabi sekaligus adiak sepupu beliau. Itu namo beliau Ali. Ayahnyo Abu Thalib. Maka orang Arab selalu menyebut Ali bin Abi Thalib. Beliau ditakdirkan oleh Allah, Ali bin Abi Thalib ini berumah tangga miskin. Ibu-ibu, bapak-bapak, kaum muslimin, dapek lo minantu Nabi nan kayo. Sia? Utsman bin Affan. Babeda sayang Nabi? Ndak. Itu nan ka ditiru dek awak. Ado awak kadang-kadang kalau lai kayo minantu baimbau galanyo, Sutan Palindih je. Ah, kalau lah bansaiknyo, Sutan Ibilih je. Tuka sakali gala. Ya kan? Berarti kita kurang iman dan kurang sabar. Ya kan? Bahwa kita sedang diuji oleh Allah. Ali ko kutikonyo bansaik tu, Pak, dapek lo bininyo sakik. Nyo tanyo dek Ali ko, sabab bini ko ndak makan-makan. "A nan ka lamak, bialah abang carian." "Nan ka lamak kurma mudo, Bang." Pailah Ali ko bajalan sabalik kampuang, ndak ciek jo kurma nan babuah. Ya kan? Pai ka pasa, sorang urang manjua. Lah bajadi arago, pitih ndak ado di dompet. Ajo itu bansaiknyo. Ya kan? Karateh balipek-lipek se dalam dompet kanyo. Samo jo dompet ambo ko. Ya kan? Ndak ado pitih. Ah, pulang baliak. "Lai basuo di abang korma mudo tu, Bang?" "Lai. Tapi pitih pambayia ndak ado, Diak. Ambo ndak lo ado pitih doh. Cuma jualah kain awak ko ah. Iko satu-satunyo milik ambo lai. Jua ka Pasa Loak." Ah, dibali dek urang kain bekas ko, Pak. Ah, dibayian ka bali korma mudo tadi. Ciek tu nyo, lah malenggang-lenggok Ali ko pulang, supayo korma mudo ko dimakan di urang rumah. Tapi diuji dek Allah di jalan kaimanannyo. Ado urang gaek tasungkua di jalan, batuak darah. Batuak darah tu bacampua jo nanah, angoknyo sasak. "Nak, tolong apak, Nak. Banyak urang lalu kamari tadi, ndak ado nan namuah manolong apak, Nak." "Sakik apo, Pak?" "Ambo sakik paru-paru, Nak." "Lai baubek apak?" "Jo a ka baubek, Nak, buah masak tagantuang tinggi, ka dijambo tangan tak sampai, ka dijuluak pangalan patah." "Lah lamo apak sakik?" "Lah lamo." "Urang rumah apak, Pak?" "Ah, itulah nasib ambo, Nak. Sajak ambo ndak karajo, nyo usie dek bini ambo." Yo padusi kaladi, nah. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, "Lai makan apak, Pak?" kecek Ali ka urang sakik tadi. "Lah sapakan ndak makan." "A nan ka lamak dek apak, Pak?" "Buah kurma mudo, Nak." Lai ado di Ali? Ciek atau duo? Ah, ciek. "Ya Allah, Engkau tahu saya miskin harta. Tapi rasanya saya ndak miskin hati. Istri saya memang sakit keras, ya Allah, tapi usianya masih muda. Orang tua ini sudah renta, usia lanjut, tubuhnya sudah lemah. Ya Allah, saya akan potong buah ini, akan saya berikan sepotong kepada beliau. Ya Allah, sembuhkanlah orang tua ini, ya Allah. Nyo karek dalimo tu, kurma tu, nyo agian sakarek ka gaek tu. Anyo baco dek gaek ko, "Bismillahirrahmanirrahim. Ya Syafi, ya Syafi, wa anta Syafi, la syifaun illa syifauka." Indak batuak darahnyo lai. Talok dinyo duduak. "Bapak, tarimo kasih yo, Nak. Jadi ubek dek Apak, Nak. Allah lah yang akan mambalasi engkau. Lai ka talok dek Apak bajalan pulang." "Insya Allah, Nak." "Nak, kalau buliah Apak mohon, supayo nak kuek na tulang Apak, tinggalah nan sakarek tu lai." Kalau awak Ali, bah, mati se lah gaek. Ko bini den sakik lo di rumah. Iko nan nyo mintak, tu Apak mintak sadonyo. Ya Allah, saya akan berikan ini, ya Allah. Tapi ndak ada yang akan saya bawa pulang lagi. Tapi saya yakin Engkau akan membalas perbuatan saya. Ya Allah, ikhlaskan hati saya memberikan ini. Nyo agian nan sakarek tu lai. Nyo makan urang gaek, "Tarimo kasih yo, Nak." Talok dinyo lari sudah tu. Dari siko lari se nyo sampai ka kantua bupati kan tu. Ndak tantu dinyo ado kelok batu kuali tadi. Nyo tutuah se lari ka bawah. Ya kan? Ali baitu sajo. Nan ka dibawa pulang ndak ado lai. Mujua istrinyo bini anak Rasulullah, bininyo anak Rasulullah. Urang terdidik lo. Ya kan? Kok urang Batu Bajanjang bininyo nyo, boh mah. Lah jaleh kain nan jua, ndak ado nan bao. Iyolah sajagek no parangai. Nah, tapi Ali ko taseyok-seyok jo langkahnyo pulang, baa kecek bini beko. Nah. Ya kan? Para jamaah tibo di rumah, istrinyo ko lah manunggu dakek pintu ka masuak, duduak di kurisi. "Bang, ambo bangga punyo suami sarupo abang. Iduik miskin, istri sakik, tapi abang lulus diuji Allah. Bang, urang batuak darah nan abang tolong tu kecek ayah, kecek Rasulullah. Itu bukan manusia, Bang. Itu malaikat yang menguji abang. Inyo kan lari tadi yo, Bang." "Iyo." "Kama nyo lari?" "Ka rumah awak ko nyo." "A nan nyo bao?" "Nyo bao buah kurma mudo. Setelah ambo makan itu, ambo disehatkan lo dek Allah." Aco itu balasan Allah ka urang pamurah. Jadi kita jangan kikir-kikir untuk menyiapkan musala ini. Ya kan? Keluarkanlah, percayalah. Percayalah dengan kisah-kisah itu memotivasi kita agar jadi orang pemurah. "Bang, ado ciek lai, Bang." "A tu?" "Babungkuih jo sapu tangan nyo tinggaan dek apak tu tadi, dek malaikat tu, tu di ateh meja je." "Apo isinyo, Diak?" "Ndak tahu ambo doh, Bang." "Indak bacaliak?" "Indak ado hak ambo mancaliak, karano untuak abang." Ha. Awak ka elok bininyo. Kok bini apak lah nyo kakeh malaikat apak tibo. Nyo ingin tahu ya isi. Ya kan? Sampai sinan se curitonyo, Ustaz? Ndak. Ya kan? "Ali, di sana ada kuda betina yang bagus. Saya tambatkan di bawah batang korma. Kalau kamu mau berternak kuda, kuda itu akan beranak setiap tahun. Tapi kalau engkau malas beternak, engkau jual, engkau tawarkan 1 dinar Orang akan datang membeli 10 dinar. Engkau tawarkan 10 dinar, orang akan datang membeli 100 dinar. Ndak maago murah urang tu, Pak. Nyo naiakan arago di urang ka mambali tu. Kalau engkau tawarkan 100 dinar, orang akan beli 1000 dinar. Ya kan? Engkau tawarkan 1000 dinar, orang akan beli 10.000 dinar. Artinya, sedekah akan dibalas oleh Allah berlipat ganda. Picayo ndak? Masalul lazina yunfiquna fi sabilillah kamasali habbah ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Perumpamaan orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah sama dengan orang menanam satu biji, tumbuh dia tujuh tangkai. Setiap tangkai 100 biji. 7 kali 100? 700 kali lipek. Surah Al-Baqarah nan ambo baco pambukaan pangajian tadi, "Fayudha'ifahu lahu adh'afan katsirah." Balasan yang tidak berhingga. Ndak berhingga balasannya. Ndak bisa dietong balasan Allah tu kepada orang yang pemurah. Ali ko rupo indak ka bataranak kudo, nyo tawarkan kudo ko 1000 dinar, nyo bali dek urang 10.000 dinar. Miskinnyo nyo lai, tatapnyo miskin. Bab itu, nan 10.000 dinar tu nyo sadakah lo liak. Kok lah ado musala Baitul Jannah ko, batua lah tadi? Ah, kamari nyo antam pitih tu mah. Ado alun ado. Jadi ibu-ibu jo apak-apak, salah mawakili Ali tu di. Lai tadanga dek ibu tu. Ambo doakan urang Lembang Jaya ko, kayo, kayo diagiah Allah. Pamurah diagiah Allah. Ya kan? Supaya musala kita ini cepat selesainya. Walaupun yang tadi hanya infak saja, ya kan? Bisa saja Bapak Ibu mendatangi Pak Pengurus, "Pak Pengurus, ko di ambo ado galang tigo ameh, Pak Pengurus. Balilah kok ka upah tukang, kok ka bali bahan." Rasonyo itu yang kekal. Iyo apo ndak? Iyo. Nah, nan kito makan jadi darah dagiang. Kain nan kito bao baibadat bapahalo. Ya kan? Nan kito makan jadi busuak sabagian. Tapi kalau infak dan sadakah kita bagikan kepada jalan Allah, itu ndak akan pernah lapuak. Itulah yang kekal di sisi Allah. Ah, itulah tausiah kito malam kini, ya kan? Jadi, kalau ado nan salah, nan ambo sabuik, tolong maafkan ambo lahia batin. Lai diagiah maaf ambo tu, ah. Ibu-ibu, apak-apak, ndak ado nan salah. Ya kan? Ndak ado nan salah. Ha, alhamdulillah. Ya kan? Jadi, para jemaah kaum muslimin, buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Guguak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Sabab kalau siko salat Isya sadonyo ndak tamuek ko doh. Ha, pulanglah sabagian lai. Wabillahi taufik wal hidayah. Asyhadu an la ilaha illa anta. Kalau ado karambia, insya Allah ado katapang. Kalau ado ambo dipanggia sasuai dengan jadwal, insya Allah ambo datang. Ya kan? Mudah-mudahan kita bertemu lagi pada tayangan yang lain. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.